Saɛid, ça va? Bonsoir. Ça va, wallah, labas. Mais ça va pas, là, ça va pas bien, ça. D ṣṣeḥ, oui. Ass-agi, ssmana iɛeddan nefreḥ bien, bien, ass-agi neḥzen, c'est pas normal. C'est pas normal. Neqqar kan ça va. Pourquoi on change l'équipe qui gagne? Et pourtant, le proverbe, ma yella nezmer ad s-nsemmi le proverbe du football. Yeqqar-d, on change pas l'équipe qui gagne. Absolument. Voilà, umbeɛd, nebɣa neɣ ur nebɣi, Gnina d Weld Ḥemmu, ils sont, ilaq ad ilin comme titulaires, sɛan amkan-nsen comme titulaires. Oui. Bouxenchouch, c'est un attaquant, c'est pas un axial. Je crois bien, il a joué comme axial abrid-agi. Oui. Donc, Bouxenchouch, en attaque, il marque un but. Eh, mačči marqué kan un but, et puis deux pénaltys. Voilà, deux pénaltys. C'est le marqué le but. Voilà, donc, c'est pas les erreurs-agi, mais pourtant, normalement, ẓran belli c'est un attaquant. Absolument. Alors, voilà. En plus, je crois, aql-i nnuɣen di sin Medjad akked Ḥarrag nnuɣen. Yella yeffeɣ-d akka unnat, d ṣṣeḥ. Mačči mjaddalen awal kan. D ambaddal i mbaddalen awal, ur ilaq ara ad d-yettili akken publiquement, ur ilaq ara. Ur ilaq ara ad d-yili, yeɛni surtout zdaxel n terrain, ur ilaq ara. Ur ilaq ara zdaxel n terrain. Maɛlic ad mxalafen, c'est normal. C'est des camarades, c'est des coéquipiers, akken d-yenna yiwen, mais ur ilaq ara ad ttemjaddalen akken di lstad. Pendant la rencontre, ur ilaq ara. Ma ad ffɣen ɣer berra, ɣas ad mlawamen, maɛlic. Eh, voilà. Sur le terrain, sur le terrain, ils vont se respecter, voilà. Voilà, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, kul yiwen, kul yiwen ad ixdem lxedma-s kan, voilà. Absolument. Mais nniɣ-ak, wallah, ça va pas, je sais pas amek akken i tura. Oui. Acu ara d-nini, teɛreq, wallah teɛreq, acu ara d-nini, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Oui. Tebbuṣa-yaɣ la défaite-agi, wallah. Absolument. Qerḥeɣ mliḥ. Qerḥeɣ mliḥ, et pourtant, llan rebḥen. Absolument. Rebḥen 1-0, oui. Umbeɛd, ils ont renversé la vapeur, widak-nni, widak ay ṭṭalayen, ttmuqulen, ṭṭalayen akken, je sais pas. Voilà. Eh, diɣenni, zzher-is, la JSK, c'est que tesɛa aṭas n yemyuraren blessés. Mačči imahat tagi d ssebba diɣenni i yerran, i igan akkagi, tamsalt-akini? Eh, mais je me demande, Saɛid, amek widak-nni yuran akkenni deg l'axe, Ben Zayed d win Geddad, ayen ad ten-icanji. Ad qqimen ad leɛben nitni en axial. Oui. Pourquoi les changer? Ils ont donné satisfaction contre l'Arbaâ. Oui. Alors pourquoi les changer? La, ma zemreɣ ad k-t-id-iniɣ. Yeqqim ur yesɛi ara le trois, l'arrière gauche. Oui. Ad d Larebɛa deg rradit-nni. Eh. Ad t-id-issali, ad iqqim d trois, même ɣas ur ittali ara, maɛlic, l'essentiel ad igarde amkan-is kan. Ɣas ur ixeddem ara les offensives, maɛlic. Oui. Maɛlic. Voilà. Donc, c'est pas, abrid iɛeddan, Uqasi, il a joué comme trois, isellek-itt, il a donné satisfaction. Absolument. Voilà, c'est ça. Akka. Dda Muḥend, ma si vous le permettez, je vais passer un bonjour i mmi, atan dinna ɣer l'université de Medduḥa. Bien sûr, sawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Voilà, ṣaḥ, merci. Atan ttalaɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. Ini-as nebɣa ad k-nẓer mliḥ, mliḥ. Atan dinna l'université de Medduḥa, din i yeqqar. Eh ben, très bien. Voilà. Truḥ la connexion. Ah, ya, truḥ la connexion.